Goedenavond. Munde 24 fu mei 2021, disi na STV S Nyunsu. Granlanti ondrotiri fu Santokhi nanga Brunswijk tide hori wan konferensi gi nyunsuman. Fu den 10 mun di a granlanti disi e tiri a kondre kba, na difrenti maatregel den tref fu puru a kondre ini na financiële crisis ini san un de tide na dei. A wiki di psa fu dei wroko na difrenti grupu ben go na strati fu hori aksi fu di a US dollar koers ben de 21 SRD gi 1 US dollar, pe owktu a pasi di granlanti teki fu go miti IMF a no fiti so bun ini na sistema fu na libi makandra. Granlanti ondrotiri fu Brunswijk, fu Santokhi taki dati a waka, a pasi di den waka go miti na IMF na wan di un no ben man kmoto fu en, bika a yepi disi un abi en tranga fanowdu. Di nyunsuman aksi presidenti fu kondre efu na libi makandra mus tai den bere kon moro strak, presidenti taki nono, a no abi de so, bika ini a mun di e kon, yuni 7, granlanti o gi iniwan Srananman wan krakabaka di fiti. Leki fa presidenti fu kondre taki, a taki dati na ministri fu moni afersi nownow de e wroko kba na wan stabilisatieplan fu na wisselkoers. A taki dati a pisi tori disi o teki wan pikin pisi ten ete fosi un kan taki dati un abi wan stabiel koers ini a kondre. Moro fara a taki owktu dati fu a pisi ten disi, da bun strak controle mus hori tapu san Hollandse tongo e kari malafide ondernemers. Leki fa kolonel Jerry Slijngard fu na a coördinator fu na Nationaal Coördinatiecentrum fu Rampenbeheersing e taki dati e resi nanga gow un mus kon nanga den rampenbeheersingsplannen fu na kondre, bika ini difrenti kontren fu difrenti distrikti un e si taki na libi makandra a problem nanga san un e kari ini Hollandse tongo wateroverlast. A taki dati nanga a covid pandemie ini san un e libi tide na dei, a pisi tori fu wateroverlast e kon hebi fu wroko en puru. Bika den ten di de na wi baka, un e si taki den difrenti, leki fa Hollandse tongo e kari en natuurrampen, e kon tapu wan momenti nanga wan fasi pe un no ben bereken en. Dati meki a taki dati nownow de un mus sorgu taki un e kon nanga den plannen e resi na talmenti. A wiki di psa ini na Western Nickerie sei fu na kondre, na difrenti presi na a coördinatiecentrum disi ben abi fu gi krakabaka. Nanga a covid pandemie owktu, da e kon a no e makriki tumsi fu yepi sma ini wan yuru nanga san un e kari den natuurrampen. Ini Nickerie na NCCR yepi sma nanga tapu gi den oso, dak sobun nanga owktu nyanyan sani. Moro fara ini a kontren den difrenti dorpu lontu a pura, un e si taki drape owktu nyanpakket prati gi den sma ini a kontren drape. Nanga ini na Mungra Atoso drape na NCCR verhoog na beddencapaciteit, leki fa Hollandse tongo e kari en. Dati wani taki den e poti moro bedi ini na atoso disi. Owktu moro fara kolonel Slijngard e aksi fu un luku a pisi tori fu koroni bun fini e resi nanga gow. Bika fa den bigi alen e fadon now, da pikinso pikinso a dam fu koroni e broko. A pisi tori disi o sorgu gi bigi problema, dati meki a e suku lusu nanga yepi nownow de kba e resi nanga gow. Winsi fa wan total lockdown ben de ini a weekend di psa, toku a de so dati na ministri fu Gesontu Afersi sorgu taki a vaksinprogramma fu na COVID-19 no stop. A taki a meki a go doro bika so fasi sma ben kan feni a okasi owktu fu preki densrefi gi noso a eerste prikje, noso na tweede wan. Fu ala sani ben kan waka tapu wan fasi di fiti, na ministri sorgu dati den tu locatie disi, na locatie pe sma ben mus teki den fosi prikje, nanga na locatie pe den sma ben mus teki den tweede prikje, den tu locatie disi ben de tapu tu difrenti presi. Nanga skowtu na ministeria meki mofo taki den sma di ben mus go fu na tweede prikje ben mus sori den vaksinatiepapira fu na eerste prikje leki wan bewijs taki mag de tapu strati. Den sma di ben mus go fu den fosi prikje, den sma dati ben mus go nanga na bewijs, wan screenshot, wan foto sobun fu pe den melde densrefi aan tapu na website laatjevaccineren.sr. Fu di na ministeria feni en prenspari dati sma e go vaksineri densrefi, dati meki den teki a besroiti disi. fu yu go don ini at'oso na ministri fu gesontu afesi Amar Ramadin taki dati trutru a de so taki den moni dati mus opo fu iniwan dei san yu e don ini at'oso. A no tumsi langa di sma kon sabi dati te yu wani go don ini a Diakones at'oso, yu mus pai extra moni fu go don drape. Disi na gi den sma di verzekerd na SZF. Den moni di mus pai fu te yu wani didon ini at'oso, den moni dati mus opo. Hollandse tongo e kari en ligdagtarieven. Ministri fu gesontu afesi Amar Ramadin taki dati a pisi tori disi tru. A no now den moni disi ben mus opo. A taki moro fara dati trutru a de so owktu taki a no tumsi langa di sma kon sabi dati te den wani go didon ini na Diakones at'oso, boi taki den verzekerd nanga na SZF, owktu den pai moni moro fu man didon drape. A taki dati a pisi tori disi na soso gi sma di abi na verzekering fu na SZF. Fa un sabi a sani disi a no eerste leisi dati Diakonessenhuis du a sani disi. Yu sabi ini a ten di minister Waterberg ben de minister, dati den man owktu ben treffen zo'n maatregel gi sociale zaken patiënten toen. Dati den man no ben wani teki den man fu sociale zaken, met name den buskondreman nanga den Ingi san ben kon uit het binnenland. En de medische zending ben abi furu last, en minister Waterberg toen ben teki wan maatregel taki ala den man disi kan go rustig na AZ of na 's Lands Hospitaal. Nyunsuman ben suku fu kon ini kontakt nanga na direktoro, ma bika a kon lasi wan lobiwan, a no ben abi na okasi fu kon taki nanga nyunsuman. Den sma di e tan na Dantapu, a no tumsi langa esde den kon si taki den kisi stroom. Heri dei 2,5 yuru langa den abi stroom ini a kondre disi. A pisi tori disi na wan sani di den ben begi, a no tide, a no tamara, ma na omeni yari kaba. Ini na mun fu april a fosi stroompaal ben poti ini a kondre disi. Na kapten fu Danpatu ben taki dati a pisi tori disi na wan prenspari gi a kondre. Meki un arki na kapten fu na kondre disi. A senten na a ten de un ben mu abi stroom a ini busikondee, bika na NPS ne en ben e go beheer busikondee. Ma nada, niks, noti. Mi e taki en, mi ná o dede fu dati. Efu mi mu dede tu, meke mi dede, ma mi taki en. Yes. Da te sama fi yu di a siibi a tapu, winsi fa u e baaka, u e weti, u no o go nyan gi u wan. Èn tide u si taki u no nyan gi u wan. U no nyan gi u wan. Sama á mu taigi sama moo. Efu yu abi ain, yu mu si. Kaapu, a taki ain ná tiki. A langa, a langa enke tiki, ma a sani di a de, di a e si ne ain. Da efu wan sama no si ete, da yu ná o si moo. Ma mi e howpu taki u si. Na president-commissaris fu na NVEBS, Leo Brunswijk, taki dati a pisi tori disi na wan pisi di e skrifi historia. A taki moro fara fu den sani di wi e ferwakti ini a kondre ini a pisten di de na wi fesi. Meki un arki na president-commissaris fu na NVEBS. Dames en heren, wi e si a ontwikkeling san a stroom e tyari. Efu yu luku, 2 wiki geleden, di un ben go opo a stroom a Morakondre, dati yu ben e go a ini Morakondre a wan pikin busi pasi bijna. Tu wagi á ben poi kengi pasi. Ma tide di mi e pasa, da efu yu si fa den man verkavel a fesi pisi fu Morakondre de, taki aan weerszijden den man de bezig e opo a project fu meke osu gi den sama, fu ontwikkeling mu kon na ape, fabriek e kon, osu e kon. Dus dati wani taki a stroom e tyari ontwikkeling kon gi. Leti enke fa Morakondre de bezig anga en verkavelingsproject. Soseefi, mi howpu taki den sama fu Dantapu meke gebruik fu a systeem de fu daai kon a den kondee baka. Want leti enke fa a VP ben taki, a o meki ala muiti fu a telefoon, a bereik anga a internet de 100% na a gebied ya so tu. Na technisch directeur fu na NVEBS, Marcel Eindhoven, e gi den umasma ini a kondre disi grantangi fu ala sani di den du ini a pisten di de na wi baka fu den kan doro so fara. Owktu e taigi na presidenti fu kondre grantangi fu granlanti di kraka den baka fu a momenti disi ben kan kon tru. Meki un arki masra Eindhoven. A wroko srefi no kba ete 100%, want un pikin sani mus seti ete, un poti moro faya, enzovoort, enzovoort. Ma un doro now kba tak' un kan du wan eerste officiële ingebruikname, tak' a systeem kan bigin wroko. En dan den dei san e kon, dan wi e kon, dan safsafri wi e bouw en, bouw en af, seti a sani moro netjes, zodat un kan geniet moro fara. Thank you for that. Thank you, NH. NH no de nogmaals. Natuurlijk ook to a regering, want un no mus fergiti, na a regering dati e teken a papira. Want ala den tra regering, den no ben teken en. A disi kon, den taki a papira, den tyari en kon. Ya, mi kon, tyari en kon, direct, direct. Den man taki go poti a sani. Dus grantangi gi a regering, dan mi sa volg. Vicepresidenti fu kondre taki dati granlanti ondro tiri fu Santokhi Brunswijk e du ala di den man fu tyari a heri kondre kon safsafri ini ontwikkeling. Meki un arki vicepresidenti fu kondre Ronnie Brunswijk. Na kapten fu Dampatu ben taki dati a pistori disi na wan prenspari gi a kontren. Meki un arki na kapten fu na kontren disi. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.